Memang sebenarnya kemarin ada satu. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, 1 bulan, karena untuk duit memang ya, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekali. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat thayyib. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, haula wala quwata illa billah. Zikir. Engka to ri tidak diaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi, tapi ingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, haula wala quwwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappaggurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekala loke gai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi usahakan itu majjenne matennangi, aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara, tapi ilise paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang nipake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi detona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangngi ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tau e nisalai masigi, makruh hukumnya. Nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangolli, aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makie, mangajiki, mattengangi mangaji, misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko ba, tatutui korangnge, tatutui, pisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jadi aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napabisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko suri monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, Tapi alena to tu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya manaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah, dan itu ibadah kepada, nah, gerakanna watakkalewe, itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungi mencari nafkah halal untuk keluarga, itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, aja takkeda makurang pahala, de, sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakang memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Untuk insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabi tu. Ya, tania tu kamba tu Pak, pareppa batu. Kasaba'na Nabitta lao mala batu nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppanna, iyanaro namajjama siba Nabitta. Nakko tappangalai iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahabat, nappa naita. Makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu e ko ureppai, ubalu, iyanaro panrengengi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung, paddara'e, aja tappetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, Iya. Iya mi ko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala, mesa i galluna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama, okoro. Jadi de gaga na baca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kacio-cio, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkada iya, okko ka pakalai. De. Aja, apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awa jallo makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sorimun ri matu nangka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbentuk tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pinaraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korang idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, Tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taungngi mancaji imang tuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan nengka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalatta, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malaleng okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masesseng lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nassidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan, atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi laoki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, Nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding dipake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Deni nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau sidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3.000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3.000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang. Ko gangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iye. Iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pia sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki de yolo moi tauwe. Iya ri tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko Bapa Saek, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka maneng okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi, tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta, bara'na. Iya pe ko nawajai, alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkedai Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi duitta te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau pa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitennia bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Agai bacangi, bacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga nasengngi bacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau dongeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau dongengngi sogi. Ah, na iya ko illau dongengngi te sogi, malaeka'e millau dongengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita, rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu, makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo, bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doanna tajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai to situ ko makanja ipakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, "Idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi." Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoae de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro to na mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e loko tomatoanna. Iya ko mappangaja i tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare rubah ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompet na nalupai na iya HP na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP na, na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP na taddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewe', tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yoko jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan, de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrengi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, de'ga tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de' managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji itu dottoro e, makko de'ga tau malasa, itu kan dalle. Jadi madde'i. Lebih ko Nabitta naso, na de' je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lao gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka, iyaro de' nanulada, iya upero maloloe, malada mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan ko engka ka anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi, jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa di salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi, itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de' tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari simaccenne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, Tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkada, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkada, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonro, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya namakaleleang nawita maru'yangi tauwe sipabbicara di siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missengi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungang inappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tette engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De bisa burai tu. Iya, bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka, alleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'na engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasenna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui jing lokko kamara'e tu. De napada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara'e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais. Najingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao nyoko kamara'na liu. De na memang tenna pappeneddinna. Nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamara'na, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya, napa le nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makaleleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana e. Iya nengka WC ku laleng kamara'ta, pakanjaki memenni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro e sampa memeng ko meki matinro. Aja na mega ladde pakeatta gattung ku laleng kamara, apa de naonroi. Iya, de na memang tenna papenading itu. Iyanatu na maderri cia matinro mata e maga, maderri bali bola e salahkan. Asa de to iya napakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuruhki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, miko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkeda ka ona engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No. Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangngi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangngi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri ja upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stas e bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto Nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe Nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yarega sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenro monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappagurungang makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekala loke gai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Ah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang nipake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi detona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de' namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne' peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne'. To pura massempajang mangaribi de' narusak jenne', natama issae. Weddingngi lao majjenne'. Tapi aja nabappa tauwe nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tauwe nisalai masigi, makruh hukumnya. Nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne', nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan, dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunnah. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, apa iyatu tau ijanci syafaat, Pak Bu? Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallao lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi Tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, Nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah. Wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah. Innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak, Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakang memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung, paddare'e, aja tappetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masala itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga na baca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na de na idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkada iya, okko ka pakalai. De. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka pakkasiwiang ya ada ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaro napakkasiwiangnge manfaat. Pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau pendeta. Makkie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae jelaskan manfaatnya. Ya, jadi yang tu pakkasiwiang, naram tak kegunaan. Sibawa tatanya dan waktu pelaksanaannya. Pada pelaksanaan Nabitta, tapi idi menurut zaman. Jadi engka ibadah itata yang ya ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi wettunna. Kemudian masing cara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah. Engkai memiliki nilai narekko ibadah yang lain. Masuk ya sapakko. Engka to ya anu naleppakeng, iya, kalimat-kalimat subhana wala ilaha akbar wala billah, sikkiri. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijamnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onrona mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku sijam, istilahnya tinggal di situ nappa mapella onronna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko taro gaga merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake liwe' tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna. Iya. Mana baca bammi subhanallah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang. Naibaca subhana rabbiyal a'la di. Aja talari lokkoro subhanallah, aja ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Tau makkeda, tuli napenedding macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingnge mi tu. Yasengnge tu mabela macawe pappeneddingnge mi. Iya ko tengngerangi bettuanganna tappeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah. Cawe'i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai. Pada yang jauh itu itunya. Tania iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantung tau mate toni. Allah itu tidak pernah lepas. Pole ko kalewe. Iya tona ibadah, jadi kada kaonna engka manfaatna. Iya tona ibadah, angelo namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atallin. Apa iya ko sikkiri'ni, ai, na de nacciori paringerrang. Namo tabaca sisna. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge ka, tau jangeng manenna situru. Makko lebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringerranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Palengnge, ati pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya tu, apa maderri tu itaro, makanya kan kehadiran Allah. Engka si ko tu matu leppa. Sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iya ko to sempajang, iyaro jolo mala jenne e. Mapahakiki e. Iya nengka paringerranna ko jenne e. De anna ko jenne e. De to nulle. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, na tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makaja'pa narekko irulle iliseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pengaruh to tu. Yang ketiga, onro. Napengaruhi tokki itu. Jadi, pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda ke tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napega, de to namaladde iye. Iya mi onna. Jadi, iya ko engka tau makkeda ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuro pakanjaki jenne'na. Tuanganna pissana limanna makanja, ri wettu majjenne'na pakanjaki. Iya. Kan engka dua tellu tau ko de na makanja paringerranna ko jenne'na naulangi pe apa jenne' pe amangi. Sejak didul wudu, mappakabaru to pura massempajang mangaribi de, jenne' natama issae. Weddingngi lao majjenne', tapi nappaki massu. Aja na bappa tauwe nappaki massu. Agai engka Haddese ulul makkeda iya ko bangngi teni hukumnya. Nasaba kayaro bangnge sitongenna pangollina. Iya ko meki massu tajassisengngi jo selesaina bangnge, massu majjenne napa. Jadi aja na sementara battaue napaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi. Weddingngi sitongenna massempajang sunna te marogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi'e. Wedding sato massempajang sunna te tu. Nasaba iya jawab dan sudah asan dibanding dengan kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabi, nangkalingai bangnge, bali yatu kemudian bersalawat, baca doa sesudah, orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga makkedani sunat tahiyatul masjid, iya degaga. Tapi menjawab azan, salawat setelahnya kemudian membaca, lai jamin naciki syafaat. Iyanatu amigi na battauwe, paja sunat tahiyatul masjid. Bawang ni bali di bangnge. Selesai pi paja sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Nasaba iya ase isalai iye, makkiro. Oh, jadi mangajiki, mattengnga ngaji misalnya, ngaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bang daripada kita membaca Al-Quran. Bang mati te mengaji matokka aja. Baliwi do bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jance, Pak, itu tau jance syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya, ko makkeda syafaat khusus, berarti dena istilahnya Nabi suruga. Atau ko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasa ki mita pengurus haji atau pengurus travel. Iyatu dega cau sijai lao bandara, cau imonri menre ko pesawat. Makko to ko sori monri. Sijai alena la yolo bukai pintunna suruga, tapi alena to nasaba mallo lisu lao naraka, napatamai suruga. Iya. Tapi tama suruga ummana de nagati Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, terus dia yang terakhir. Nasaba magai, lo male ummana ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasang pegaiwi salawat talona ta pegaiwi. Iyanaro sikkiri. Iya ko degaga sikkiri tawa e tona bawang. Iya manna bakka lo iya lawa e. Iya. Puang Allah Ta'ala pammase, nilo addampengengngi malaeka'e, najanciki na, iyasengnge syafaat aja pole ri Nabitta. Wa syarafa wa darajata aliyata rafi'ah wa ba'sudan alladzi wa'adta. Innaka la, tu memang apa iyajikangngi massempajang tahajud. Wajibna sebenarnya passabareng na Nabi. Jadi itu ku idi sunnah tahajud, tapi Nabitta wajib, ko Nabitta wajib to. Iya, makkaro, iya, idi sunnah ni. Sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko selalu menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiyah. Kamu tato pakkasi, baca takkalewe, sinia pigau de, namo mani hallau galung, mani hallau dara, jokkana iyaro. Tapahang ya? Jadi aja tasalah paham. Ininna pakkasiwiangnge kan kepada Allah dan ibadah kepada Allah. Nah, garewe iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga guna adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge pahala de sininna namo jokkana lao galungnge. Ko ini atu sappai dalle halala'na Puang Allah keluargata, insyaallah. Degaga tau ibau limanna ko nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pareppa batu. Kesaba lo narep. Iyanaro nabalu manna maddori-dori, leppa limanna na. Iyanaro namabitta, natakko tappangala iyaro limanna nabitta, kan makaropa limanna, ale lima, nabitta nagilingi limanna sahapa naita. Nappa makkuta, we magi nako kasi mana, kalau mago nako la ada mana hasil sahabat, makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamaku mareppa batu. Iyanaro batu ko ureppai, lalu, iyanaro panrengengi keluargaku." Tetti wae matanna nabitta, nappa nala nabi sahaba'na nabaui. Bikene makko manemmui ummakku, nedding isa suruga. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal, nah, pintunna suruga iya tu. Idi paggalungnge masessae maggalung, paddarae, aja tapammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkasiwiang ko to tama masigi. Namo mabbingkung, yang penting iniakengngi untuk mencari keluarga. Iya. Sebab maka bolana lo sapa keluarga, makila. Guru sikola makoto sama koto, iya biko pappasa na makalasi-lasi, mattimbanganna. Pagali sai galuna tauwe, masalah itu. Eki salama, okoro. Degaga na baca ya, watakka itu. Narekko naturungi pusa itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongka ajewe passidekka. Passidekka mana iya tu? Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, tapi makkotoro boto. Jongkang caji masalah to. Jadi idi mani tu. Iya. Nasaba iya nadenai, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatasseleng-seleng. Tapi ini kan to makkada makanja, tapi mega makaleleang. Iya. Jadi idi natu nonroi, apalagi pemilihan kepala daerah, pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya, ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to na roi toddo. Aja. Aja to makkeda na roi toddo, aja. Mega tau maccuri de. Iya tu yasengnge deceng, manessa, na ko deceng mo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya mattodo dewo ko pakala tongengnge. Namui kala, ko tongeng mui. Takkeda iya, ko ka pakala. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu. 5 taung. Wija-wijatta tingngerangi kampotta he. Tingngerangi na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de tia wajallo makkeda iya tatodo de gaga. Sunnani melo petunjuk. Iya ko engka nalengngi makkeda iye. Iyanaro iya ko kesso ri munri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Na istihara onna makkeda, apa iya tu amal soleh ko laleng kuburu, we mabbantu. Korangnge makkoto, syafaat na korangnge. Iya tu inro, makanjala dai di meni kega wettu. Isa pura gas belum galoro. Eko apa newai tongeng itu. Iya. Iya ko de na iyaro bisa juga membaca Quran. Tapi engkau runtu penjelasanna tau panrita e. Makkeda surat Toha itu baca narekko Toha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, tabaca. Aga narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Toha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu. Diutuhkan jasadnya. Ya, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Di mani. Tapi aja na iyaro malah ilellung kitabnya Al-Quran. Apa iya tu syafaat, syafaat na Nabitta. Pada syafaatna ulama e. Iya syafaat neraka napai pasalama. Iya tu ni de napalaba ite natunu api neraka. De napalaba. Napai me callako ki buru e memang ni. Ko pada mahsyar, iya wae toki. Iya. Jadi sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Najagai tauwe. De nakennai. Eyo po gitaronna yang syafaat ko pi naraka nappa yala. Labu pi ko naraka nappa yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi taamalkan maneng iyaro, sempai baca Korangnge, engka ko de tulle mamalkan maneng nennungengi. Namo jenne niko mannennungeng moi, ijanci to kita masuk suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu gara-gara aga? Jenne nappa massempajang sunna ko pura massempajang sunna wudu. Makkeda Nabitta wangkalinga oni suruga. Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jenne mi. Baca Quran, iya, ngaji kita pannennungangi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapala. Aja tabaca, tapalai supaya yappunnai. Orangnya bisa memberi syafaat, nak maka dia apalai. Termasuk itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iya na ro katu biasa urampe makkeda engkai imang. Qul huwallahu naganrusu. Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipakai salama. Yasengnge pakai salama, paja sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus wini sakratil maut. Jadi ko pura idi, sempajang sunna deki, sempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Tapi rakaat pertama membaca Iza Zul. Angka 15 kedua juga membaca Iza Zul 15 kali. Jadi pangukkunami Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dibaca 15 kali, ini riaseng sholat sunnah takhwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Maka siapa yang mengerjakan sholat ini bahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakaratul maut na. Ipatajangi ki burukna. Ya, maponco ile sakit. Dipendekkan. De, engka tau panri coki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lo koro, ciaki lo ko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruang Nabitta. Ko ciaki, de patalettu okoro. Nappa ki malalang okko padang mahsyar ri jempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappateppu-teppunna tau panrita. Iya tu mia tu mu masessale. Oh gitu. De mumelle tengkala hadis yang membahas baru berjalan menuju ke padang mahsyar, sudah malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijempu. Niga iyaro? Kai deni sidakkai tau iya de niga sidakkai. Iya. Jadi loki pesan panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi anak runna ya pawajarangi pakkamajana ya anak, tapi aja mupodang wajareng, aja mupasiruntuka, tapi anak na de penirisseng. Iyaro nanae de tu. Tapi idi wajar, idi wajarengngi makapala. Iyaro nanae sangnge maka sikola, mas makkada niga nasidakkai, to nissengngi makkada niga sidakkaiwi. Iya nanae nato sirung dirisseng matu iya nanae. De tone ada iya tau biasa bantu kai. Iyana sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi meloki. Sappani, sappani sikola. Iya jana iya tissengnge makan kanureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding, iya ko takko engka na de katangangi dottoroe. De nisseng atau de pa naruntui pabburana. Assempajang sunna haji napatillau barakka supaya weddingngi napolo koro lasa bertawassul. Ne. Jadi yang engka iyanaro mai makkada kauna engka tu passidakka jalan masuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka wedding irissenni iyaro sara'na. Aja to titai makkada usah. Tapoda toni ero kada aja to na mupodangi makkada iya bantu. Itu kalau itu yang bisa. De na talo antari metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar. Lona 80 berdiri tanpa alas kaki dan tinau. 80. Iya ko sipulung itu ko pada 3000 tau iya berisangi benre. 5000 tau iya lalengi lao monri, nappa monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 tau masuk surga. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Jihadu fi, hanya orang yang mati syahid itu. Kita 3000 tau nih. Magana kira-kira idi. Lo teri tetto mataja tu maderri masussa. Iyanatu ampai sere'na yang lalu pasang ero to makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta. Engka ninreng agatta tau akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iyako idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakko iyaro die ninrengngi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai kongka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, de, okko pi sori mondi tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Monri mappasilolongeng. Manu moko la yolo muki, yolo mui tauwe. Iya di tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e. Yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka malung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangngi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukkan. Kena tu nakkeda wa antasaddaqu khairul lakum, jika engkau putihkan. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengngi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Magai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya, iya jaja tillau doang nawaja inrenna, tilli pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doang ati te lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Nah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu Makkeda tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Ba, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaika. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Nanti ampai ko engka tau malerri millau awai runga. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pa iko makkedai appoku, berarti tania indo'na. Itu. Pa maderri tutu nana, iko kui nenena monro metta. Pa jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara sibawa anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e loko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba je. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompetna, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 ja de ana sappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattuoni pajjandangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjandangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan, de' nappenne-penne, monri baki ni, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Betul kan, ko de' tulle perrangi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae, na 5 taungngi mancaji dottoro, de'ga tau malasa. 5 taung monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi maddei. Jaji itu dottoro e, makko de gaga tau malasa itu kan dalle. Jadi maddei. Lebih ko Nabitta nasawe na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga koro. Laga de muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, malada mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak. Manre ku yolona televisi ciddi engka nyoki yase'na kadera ciddi engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenneiko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iyatu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, leipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokko to mana je tu iya na makaleleang nawita maru'yangi tauwe. Sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu iyaro, suro bani made. Aja na memang simissangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, upagguru bani kana, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, pinungangi nappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tette engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenro-kenro lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de nissa burai tu. Iya, bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing. Suro mani madde, ega Pak, tasakama iya tu jingnge kene itai. Na de nulle jokka. Ewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamaratan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo ka, kasenna engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mita. Magai nalao lisui ji lao ko kamara e tu. De napada ko bolaju, cena ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu de na pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni wal habais. Najingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca na mana kada, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga senna, iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni doatta je. Meki matinro pakanjaki doatta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ko ilaleng kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang matanna pappeneddingnge tu. Iyanatu namaderri cia matinro matae maga. Salahkan. Asa de to iya napakkennai ka bali bolaku. Malang. Alena matoppiara setan apa tau itu. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira saya sampaikan, tapi Pak Guru Nabita, kita dianjurkan, nasuruh kita tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi matu patama itu, iyanatu ampai, iya ko WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No. Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma wala alaina." Ibaca katellu, nappa ibaca tabbat yada katellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti barang tai-tai makkeda mallungi. Tabacani iyaro, ko tite makkeda marallungi, atau ko mittini bosie. Tabacani iyaro, Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangngi, lai. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangngi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laillau mi ko Puang Allah Taala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta inno, syukuruki ko nabosiki, bosi barakka. Sana tu iyaro tabaca, Allahumma hawalaina wala alaina, maderri tia upake ko maccaramaka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stasse bolo kattona ta. Jadi, itu anunya, dibaca itu, Allahumma hawalaina wala alaina. Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaika ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya Isra Mi'raj. Jadi begitu. Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala dikerjakan sunnah. Bahwa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Iya. Jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawang ta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi deni pattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna apa, ko to melo mabbicara manfaat, engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, ia memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to ya. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat, kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Ku iyaro untae mallekku gangka mapella onrona mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onrona. Sehingga makkedai sijammi tettu datta pakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang. Emi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, akangi nangka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yo poko tapakkoro aga merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda, tapi ero di saat kita duduk iran pange cawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajanganna. Ya, jadi kega wettu dipake iyaro, waktu-waktu tenang. Biasa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yarega sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang, iyaro ipake. Pajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Ya, tahajud dua rakang aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro. Iya. Ya, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Dega, iyanatu biasa nasa tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Tongenna pappenedding irasakan kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Tau pannennungengngi makkuatu itu kenro-kenro monro toli merasakan kehadiran. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau masingerang mabbaca bammi. Jadi engka tu tolo, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko masikiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa pekkoi carana supaya menghadirkan dalam ingatan. Iyaro lafaz e, iyanatu iyampai, Pak, marepa wappaguru makkuju ko laleng sempajang. Naibaca subhanallah wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja nge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleang na idi tauwe bisa merasakan. Iya. Iyanatu nangka peneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi itu. Iya, sangnge tu mabela macawe pappeneddingi mi. Iya ko tengngerangi bettuanganna pappeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah. Macawe i, iya ko de tengngerangi, mabelai pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah. Jadi, kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah ngerang lah, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri ni, ai paringan tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala de bettuanna tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge, ko tau jangeng manenna situru-turu de sekala loke gai. Satu tau massikkiri e na de napanna. Engka tau sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mulai iyaro peni bawang. Pajang si ange engka ti pappenedding hadere ti Puang Allah Taala toni garakangnge sampai de nulle sukku sisengnge. Iya, sisengnge iya tu. Apa maderri tu itaro bahkan kehadiran kasi ko tu matu leppa makkeda sienra. Itu toli tu makko tu. Jadi demet makanya iya tu iya ko to melo mas iya ro jolo maladde ne. Makkedai tau panrita pahakikie, iyanang ja paringerranna ko jenne'e, de namakko jenne'e, de to nulle khusyuk itu massempajang. Iya, meki terbantu dalam sholat, pengaruhna tu kui jenne. Akan itu majjenne, matennang buru-buru. Tuli to mabbicara. Tapi ili paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Massempajang, napengaruhi toki ya tu. Jadi, kamu, ko mepi massempajang ni pake makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, tu ko makanja mati onrong ri tokki, tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk lesse-lesse. Tasuroi kada bissana limanna makanja, paringngerangngi ri wettu majjenne'na iskajaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi pea jenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu ne. To pura massempajang mangaribi de nassae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tae nappaki massu. Aja na bappa tau e magai engka haddesa ulolongeng teni selain masigi makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogi, Pak, ya. Sei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yelengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita. Jaji aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napabbesawi. Tabaliwi gau bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkeda syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to palepsa. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega. Ko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasa ki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau lao bandara e. Tapi degaga cau i monri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto to ko sori monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, tapi alena to tu matu pacappureng. Nasaba mallau lisu lo malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabi. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi dia yang terakhir. Nah, lisu lo malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta. Iya sengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa wajikang massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Degaga yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge, demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu, pareppa batu. Kasaba'na Nabitta lao mala batu nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko, manakko limammu e?" Kala mago nakko la ladde mana halimamu. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu e ko ureppai, ubalu, iyanaro tetti wae matanna Nabitta." Nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkungnge tu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masalah iya. Iya. Jadi iya ko meki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca iya wahitu. Narekko jokkai turungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya, ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja kacucu, kacuru-curu, makkada yanu maka aja. Aja to makkada iya mega, aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu iya manessa, namo de na mega tau maccori ko deceng mo. Iya, Pak, maderri makkada de je tu iya ko pakalai. Okko mattongengnge, namui kala, ko tongemmui. Takkada iya ko ka pakalai. Ya, apa iya ko pakalai na masani. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e. 5 taung tu, 5 taung. Wija-wija padecengi te, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jallo makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sorimun ri matu nangka malaika e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda tasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kiburu e mabbentuk tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala pura issa, pura gassara, sebelum galoro, ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Maka nigi baca surat sebelum subuh, dena kalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, dena pada syafaatna nabitta, dena pada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, dena palaba ite natunu api neraka. Nappai mecalla ko kibburu'e, newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu jenne napannennungeng nappa ko pura majjenne. Ya sempajang sunna wudu. Makkeda Nabitta, wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga. Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korang idi toli mangaji, ngajiki tapannennungeng. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu. Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Ita nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kuburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda de je dipaponcoki, cinampe mi nola. Nah, iya lo. Tapi ya ko ciaki lokko ro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappateppu-teppunna, makkeda, iya tomi atu mu masessa lete, ko meko lete. Oh, gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nanae, tapi aja mupodangi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de, de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya matu ko selesai iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de biasa bantu iya nanae. De nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala loko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka matti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amanah makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. Dena talo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80 na 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattaja nomor antriang. Ogang kasiratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okkopi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, Manu moko la yolo mokki, de yolo moi tauwe. Iya ri tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, ya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccali tu le runtu. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko kessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu di kuninra yanu lima barakna. Iya pe ko nawajai alaina. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukang. Kena tu nakada wa antasaddaqu khairul lakum, jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi pappepariai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya nanti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, agai bacangi, bacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga nasengi bacangi. Ciddi ni upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Jaji aja tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doang ati te lebbi dalle'na, berarti illau dongengi sogi. Ah, na iya ko illau dongengi te sogi, malaika e millau dongengi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aja iyanu de namewa." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalamperi umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalamperi umuru'na tomatoanna, najampangi, magai, nasaba anakna de pake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, de gaga lalenna tu. Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e de gaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaika. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau malerri millau awai ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, Degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pa iko makkedai appoku berarti tania indokna. Itu. Iya. Pa maderri tutu nanae ko kui nenena monro metta. Iya. Pa jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna, macai mani. Nasaba hana, perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokko alebbirengngi te dompe na nalupai na iya HP na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP na teddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, teddeng manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Teddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tinggal mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattuni pajjanangangnge, monri igattungi pajjanangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba di gare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras. Aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki ni. Makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae, na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi madde'i. Lebih ko Nabitta nasawe, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lao gare muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki siba wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa ya rupo dau wija ero. Anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanu ladde, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai, Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jadi de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak. Manre ku yolona televisi ciddi kanyo kese na kadera ciddi katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinam si maccanne. Engka to tau matoa wita ina isessa to ko anakna, nota na timpui anakna. Nacori lettu bali bolana, naku tau, anak mallakkai, jajiang anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi, supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi, dekat. Iya. Ikatan, magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iya na bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Nappa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenneiko, manna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri sibada sima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iyatu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang lai pasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokko ato mana je tu iya na makalelean nawita maru'yani tauwe setangnge. Maji nangka memang ko mewai ada setangnge. Aja na murus. Iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro kata maru'ya, Pak Guru bani kan, tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Pinungangi napa, pitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De bisa burai tu. Nih. Bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasakamai tu je anu le jokka, talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'na engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasenna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui ji lao ko kamara itu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Najingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we laoni ko kamarana liu. De na me matanna pappeneddinna, nasaba magai. No si kamarana lo ko kamara mandi ro. Marejjing apa le hindari ya. Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca na mana kana, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga senna, iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna pappeneddingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkennai ka bali bolaku. Malang ali mato piara setan apa tau itu lina salah. Jadi, itu kan tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka ona engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No. Bacangngi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira iyanaro, engka pakkutana rona makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapantengi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. "Allahumma hawalaina wala alaina." Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkada marallungi atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero. Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe natahangi de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta ino, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati, mega to je panitia macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stasse bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pi natuntuki malaika ko suri monri. Ada iya je magala palete barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk di, karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Sebenarnya bulan kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Iya. Ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae kan manfaatnya. Ya, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa ke wettu ni jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de ipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus. Iya memiliki nilai sangat narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to iya ko mazzikir barang pakalillah kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iya. Engka to sikkiri tidak dilafazkan. Iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillahi, ingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Iya ibadaewe, Nabitta, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onrona mallekku, itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijang, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onronna. Sehingga makkedai, sijammi takkoro, masaro lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi, pappenedding ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakan nengka paddafaskan. Usahakan nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Yopo ko tapakkoro, merasa diri bersama. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat naranna'i kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan Ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya masabburakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro kanja ko kesa waktu-waktu tadi saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare malam. Ya ko motoki massempajang iyaro ipake massempajang, bisa juga di, jadi puraki marakang aja ta langsung makedde, oh, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Ya, jadi tidak ada lah. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah, de dibaca. De. Iyanatu biasa naseng engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namasuk rasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iya liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara mi. Iya, ampai marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, supna ngati lao ri Puang Allah Ta'ala, bil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleang na idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Yasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Iya ko ai, na de nacciori paringngerang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekadar loke ga. Tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Tapi engka mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka to mullei ya, kan ini dia meni bawang. Sempajang ulung maneng. Engka tila palengnge, angnge, ipahadere tui Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge. Ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku siseng iya tu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka si ko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Itu toli tuli makkuatu. Jadi, makanya, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne. Anrita pahakiki, makanja peringeranna ko jenne. Dena maka ko jenne e, massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, jenne matennangi, aja na to terburu-buru. Bicara, tapi iliseri paringerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi, wudu. Yang kedua, mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang. Toki itu. Nana pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ladde tu. Kemudian onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang. Detona maladde iye. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasu ne. Bettuanganna tanne iyaro makkeda bissana lina makanja ri wettu majjenne'na jaki. Iya. Dua tellu tau panrita iya tu ringerana ko jenne'na naulangi peameng. Jenne peamengngi. Iya tona tu nangka yaseng jaddidul jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tau nappaki massu. Aja na bappa tau nappaki. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangolli to massu. Iya ko meki massu taja sisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe nappaki massu, pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunna tetu logiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama, wedding sa to massempajang sunna tahiyatul masjid, tapi nasaba yasei menjawab dan membaca san dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabi, tau mangkalingai bangnge, kemudian bersalawat, baca doa sesudah azan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sakit, degaga jaminanna syafaat. Degaga makkeda nigi-nigi masjid, yalengi syafaat ko degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, Nabitta syafaat. Iyanatu ampi, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, bali di bang. Selesai pi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Walaupun boleh. Cuma rogi mi. Nasaba yase i, naiya i jamae. Makkiro. Itu ko makkie. Mangaji ki, matengangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngaji ki, natakko kita tutu i korangnge, tapappisaui mangaji. Ko nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jadi aja takkada bang mati te mangaji matokka aja, napappisaui. Tabali jo bangnge. Ada barakahnya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkeda syafaat khusus, berarti dena istilahnya Nabi tugas. Nabitta Talaga Kausar. Iyami ko tau madosae na mega. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasa ki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iya tu pengurus travel, Pak, dega causi lao bandara, tapi dega cau pesawat. Oh, iya. Namun Nabitta makko to ko sori monri. Causi jai alena la yolo bukai pintunna suruga, tapi alena to tu matu pacappureng. Nasaba malao lisu lao Makka, napatamai suruga. Iya. Jadi, paccappureng pi tama suruga ummana de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus yang terakhir. Nasaba magai, malao lisu, lao malai ummana ko naraka, napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta. Pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna, ko degaga sikkiri itu na bawang. Iya manaro tapegai. Apa barakka lompo iya tu. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nilo addampengengngi malaika'e, najanci yasengnge syafaat pattulung mara Iya. Rafa wa darajata ali. Wa mudani wa'adata innaka la tuflih. Tu mena Nabi. Apa iya tu Nabitta laiwajikeng nasaba wajibna sampai naro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnah mi. Tapi Nabitta wajib. Witiri ko wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnah mi. Witiri, tapi untuk itu wajib. Iya ko, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khusus iya. Kemudian, engka to pakkasiwi, to pakkasiwi, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Biasa watakkalewe, tau manni ceng. Namo mani hallau galungnge, ra'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge mae demi mencari nafkah, itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalung kada makurang pahala, de ninna namo jongka lao galungnge untuk sappai dalle halala'na Puang itu keluargata, insyaallah. Bau limanna ko tukang batu. Tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Lao mala batu, nappa natette, nareppai. Nabalu. Maddori-dori, leppa-leppa limanna. Leppa-leppa limanna. Iyanaro namajjamita, natakko iyaro limanna Nabitta kan makaropa. Nale Nabi limanna sahaba'na. Nappa we magi nakko kala mago nakko ladde mana halimammu. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panre, tetti wae mata." Nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e neddikku." Isa suruh. Beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Paggalungnge masuk paddarae aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to. Namo mabbingkungnge, yang penting iniakengngi halal untuk keluarga. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi parengngi dalle halal keluarga, maka dia berjihad fi sikola makkoto pappas. Iya. Asana makalasi la mattimbangi de makanja timbanganna. Pagalu magala, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga baca kalewe mi lai hitung. Narekko naturungi pu itu menjadi barakah. Iyanaro sitongeng lanroale. Sininna tu jongkana ajewe passidekka. Passidekka mana itu? Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko, tapi boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki apa e, mappatasela-sela. Sidrap katakan, oh, makkada makanja. Tapi mega to nu makaleleang. Jadi, apalagi macawe i pemilihan, pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding matunnani tillau patunjuk. Aja na to kacio-cio kacuru canja iya to narui toddo. Aja. Tiga duina iya narui toddo. Aja. Aja to maturi de. Iya tu yasengnge deceng, namo de na mega tau, iya, Pak, maderri makkeda de je iya ko iya mattodo de wokko pakala. Okko matto kala ko tongemmui. Iya, aja taka de, aja apa iya pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, kita okko tongeng monroi. Tettai pertanggungjawabkan. Jadi pertanggungjawabkan. Kita cedde anu, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wija decengi te, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan, iya, jadi de tiap todo de gaga. Asal petunjuk. Iya, ko engka tunjuk makkeda iye. Iya, naro tatodo, ri matu nengka malaikae. De na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna, na sempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e korangnge, atna korangnge, elo matinro, makanja issa, pura gassara, sebelum galori ko mul, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko baca, bisa juga membaca Quran. Tapi engkau runtuk penjelasan atau panrita. Surah Taha makanja ibaca narekko ku ibaca ro sempajang tahajud. Meki mangaji ro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Nalama pattareka ero, makkeda nigi-nigi sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu. Diutuhkan jasadnya. Panrita makkeda langsung. Di mani maladda ilellungkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu pada syafaatna Nabitta, dena pada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulama, tapi pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, dena puno api neraka. Dena palabai. Nappai me callako ki buru e, newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terazab. Iya. Najagai tauwe. Paccallang. Iyo, poko syafaatna yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa lai, labu pi okko naraka nappa. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna, iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Sempajang sunna wudu. Tawangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga. Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka tapalai. Aja baca tapalai supaya yappunnai. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taungngi mancaji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Iya, jadi makkiro, jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne, apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je empe minola. Nah, iya lo. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar ri jempu. Iyanatu nengka biasa pappateppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko selesaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro yaseng Sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makko batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. Tau, sappa ni, sappa. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka mati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding dipake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa naulle dottoro e, angka tangangi dottoro e. Deni nisseng buraiwi. Atau lana. Assempajang sunnah hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkeda kaona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau sidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda iyanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80 na 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabi, sipulung ite ko padang mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang. Ko gangka 100 maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga. Nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okko pi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya ri tau ko meni tama suruga na toli engka mo paulo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, iya Nasarani engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni. Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko kessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta, bara'na. Iya pe ko nawajai, alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakang. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gaga muninra tauwe, tu nanawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya, ko ninrangi di tete 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau pa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ditania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Agai bacangi, bacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ku idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga nasengi bacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aja iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Tomatoanna ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, de gaga lalenna tu makkeda tau panrita, iya na tau matoa e de gaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Ba, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, de gaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tu dongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tu tu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammula tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara sibawa anakna. Iye, aga anak-anak, bainena nalakkai, anakna maggame. Ambo'na ma YouTube, indo'na ma Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de nagaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli naperhatikan. Tacobai gare rubah je. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na taddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingara mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjandangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjandangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Iyo ko jamaah tabligh itu, jamaah makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahabat e. Iya ko mattengnga iyaro ko wirinna napenre ko tengngana. Karoma sibawa roti. No? Gare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras. Aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki ni. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Betul. Itu leper pale. Yang penting sipulung isi anakta. Taulli anakta, siba keluargata manre, maga itu. Di riwayat, engka iri Nabitta, tabib, iya di makkotomi, makkokkoto makkeda dottoro, tabib, na kampong, makkeda Nabitta, loko koro bura, na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. Koro kampongnge na de managaga tau malasa koro, lawi, maddei. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Lebih ko kau runtu tau malasa, makkeda Nabitta, aga memang pe, aga memang nampi ga muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Makan bersama. Mengero, usahakan iyaro nomor siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iya tu. Yang kedua, iyaronna sipabbija. Jadi baik. Biasa iya ro podawi jaero, anakku iyaro de nanulada iya pero malolo, malada. Iyaro nak kedua biasa poda kada kan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak. Manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne lo lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak, didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makkada kau nak, tasuro kada, palenna jo HP-mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada, supaya iyaro nanti. Iya. Ikatan, magi na mega nana makkokko gasa indokna, mega nana makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkada, iya ko nanre mui wijammu sesami, tapi illau doangengngi. Makkada, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka. Kadang sisanya Nabi itu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Niro, nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya, itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi, mai apa iya tu tau siatengnga lima, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Ne, pura mallakkai tappa nonro, pikku carana nasarang. Apa iya nasarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokko ato mana je tu, iya na makalelean nawita, maru iya ni tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang pole ko, setang pole ko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako maru, iya te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tuh pas saya tidak maruqyah. Terus terang biasa ko nasuro kata maruqyah, Pak Guru bani kena alaman we ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Pinapa pitika matanna iko nak bacangi. Apa iya tu tau maruqyah? Tette engka ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya, mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao. Ke lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru. Sanana, de bisa burai tu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggu. Dua tellu ni paru ya, makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu, na de nulle jokka, nasaba liwa eganna, apalagi ko eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng, rata-rata ka kamaratan ka WC na to. Na iya tu WC we, oh, jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi, ilalo ka, sari okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai? Lao suiji lao ko kamar. De na pada ko bola aju. De ga WC na ko dalam kamar. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti naganggu kita. WC kan ada baca. Ya, a'udzubika minal wal habais. sibajing makkunrai senna to ko WC we. Iye. Ne tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Lao nyoko kamarana liu. De na nasaba maga. No silura iji ko kamar mandi ro. Makiro. Marejjing apa la hindari ya. Marejjing. Ako ya. Apa iya sitonra. Sitonra. Baca mana mabbaca na mana kana kamara WC, kamara mandi. Ada mara. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampe lele. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga senna, kamarata. Taje, tinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gat apa de nonroi. Iya. De na memang tenna paperi cia matinro mata maga bali bola ini salahkan. Asa bali bola kui. Malang. Alina matoppi ara setan apa tau itu lina salahkan. Jadi itu kan tahu. Tena. Masuk nih. Oh iya. Jadi yang penting saya sampaikan, tapi guru Nabita, kita dianjurkan itu ya masuk ke dalam rumah. Natutu jendela dengan menyebut nama Allah. Iya. Habis bismillah ki, nitutu jendela lalu ko ayat kursi. Dia natama. Iya, mikong kami mangilala napa ibu. Iya. Apa ini matu patama itu? Iya. Iya naro. Iya tu ampai yang ka WC okko ilaleng mara tinroe usahani. Cangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira iyanaro engka pakkutana rona makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga pak ibacai Allahumma wala, apa ya? Allahumma hawalaina wala alaina. Ibaca, nappa ibaca tabba tellu to. Iya ribaca. Iya. Allah alaina, alaina. Iya. Iya. Aja moti lo anu ya ko maboti barang misalnya tai tai mak tabaca ni ero. Oti te makkeda marallungi atau tabaca ni ero. Allahumma hawalaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala. Dene tahangi, lai palette'mi. Topo tu sesa tauwe natahangi de nano bosie. Padahal iya tu bosie lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi bette tu. Tatta inno, syukuruki ko nabosiki no bosi barakka. Ila salana tu iyaro tabaca Allahumma hawalaina wala alaina, maderri ja upake ko macamallung. Bosiena ya macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Kami tahu namo stase bolo. Jadi itu anunya di hawalaina wala alaina. Ibaca keempat kali, nappa ibaca tabbat yada sekali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Mappanini bosi na de napabosiwi aja. Ayo. Pertanggungjawabannya itu berat. Kayak ada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa, perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Iyaro sitongenna pakkasiwiang, iyarega ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadah dijelaskan manfaatnya. Ya, jadi pakkasiwiang, narampe memetto Nabitta kegunaanna. Sibawa cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaannya, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah, pattentu cara kerjanya, tapi deni pattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge secara manfaat, pasti. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus. Ia nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng, engka to yaseng sikiri. Ada zikir berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah, wallahu akbar, la quwwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tafakkur. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai ta sijammi bawang, sebenarnya tidak cuma iya kugangka mapella onrona mallekku, ulamanya. Nah, makkeda to panrita, iya kongka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onronna. Sehingga makkedai, sijammi tettuda tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakana. Jadi engka tu pakkasiwiang, nah, pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya kada, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakan nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakan nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, iyo poko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tuda mi, tapi ero di saat kita duduk, ai kehidupannya, bari namaca Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja dilang masuknya, iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang di antara, jadi pura dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca, sudah de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo kiri tanna, ero namassu. Rasakan. Lai peneddingnge rasakan kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba mare gunana. Ya kongka pannennungengngi makkuatu, itu kenro-kenro monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna ati, apa mega tau massikkiri, nerang, mabbaca bammi. Jadi, engka lo tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mami subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, ko laleng sempajang. Naibaca subhana rabbiyal a'la. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja palengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu ati bisa. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Yasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai pada yang jauh itu, itunya. Tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah. Jadi, kan makkeda ka onna engka manfaat tona ibadah. Paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Salah de gaga, salah de bedana tau jangangnge manenna situru-turu. Tau jangangnge ka turu-turu de sakada loke kai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mulai sam hadirkan. Engka tau mulai iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, hadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge. Iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Makkeda sienrekaniro. Itu toli tuli makkuatu. Itu nulle sukku e. Makanya, Pak Bu, iya ko to melo, iya jolo maladde taperhatika jenne. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de na ko jenne e, de na makanja kehusuan ko jenne e, de to nulle khusyuk itu massempajang. Iya. Jadi ya ko meki terbagi khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi usahakan itu majjenne matennang, buru-buru. Ona tuli to mabbicara, seri paringerrang, paling makanja apa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi toki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Makkeda onrongnge, iya tu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi toki, tapi de to maladde iye. Jadi iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko lesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana lima paringngerangngi ri wettu majjenne suro pakanjaki. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko rana ko jenne'na naulangi peameng. Peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massang rusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tau, bappa tau e nappaki massu. Engka haddese ulolongeng makkeda iya ko bangngi te makruh hukumnya. Kaya ro bangnge sitongenna pangollina, aja na to massu. Iya ko meki massu, tajasijo selesai na bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Rabba tauwe nappaki massu. Iyanatu ampai bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunna te marogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunna tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kamu padaku dan membaca doa sesudah azan, itu akan mendapatkan syafaat. Iya. Degaga jaminanna syafaat. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang yelengi syafaat ko Nabitta, degaga jawab dan bersolawat setelahnya kemudian membaca doa sesudah azan, laijaga syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbattauwe, aja na tassempajang e di bang. Selesai pi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Pun boleh, cuma rogi mi. Nasaba yase i salaiye jamae. Makkiro. Pada mitu ko makie. Mangajiki, matengangi mangaji misalnya Pak Buto, mangaji-ngajiki, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Iya aja takkada bang mati te mangaji matokka aja. Napabbisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Jadi iyaro Nabi janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, syafaat khusus berarti dena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Ni naraka mallo lisu Nabitta malai, ta pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e, Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto to ko sori monri. Sijai alena la yolo bukai, tapi alena to. Nasaba malo lisu lo malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappura pitama suruga umma'na de napati Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallau lisu lo malai umma'na suruga dengan syafaatnya. Iya. Ibu upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Pakkasiwiang, tato pakkasiwiang, watakkalewe mi. Baca. Kega ya sininna tau mandeceng, namo mani hallau galungnge, namo mani jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Ya, jadi aja tasalah pahami. Ninna pakkasiwiangnge biarkan kepada Allah, ibadah kepada Allah. Nah, gerakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah. Aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de sininna namo jongka lao galungnge. Ko ini akan memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Gata, degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Tukang batu pajjama bola, tania. Sahaba'na Nabitta, lo mala batu, nappa natette, iyanaro nasabari limanna, maddori-dori, leppa limanna, naro malleppa-leppa, iyanaro namaitta, natakko tappangalai limanna Nabitta, nale lima, Nabitta nagilingi limanna sahaba naita. Nappa da, we magi nako, we kala mago nako ladde mana halimammu. Aga Rasulullah, iya kasi jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu ko ureppai, ubalu, iyanaro panreng ti wae matanna Nabitta, nappa nala sahaba'na nabaui. Naga nasa Nabitta. Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna surga. Jadi idi saya maggalu padda aja tapetturennu ko tu, Pak. Iya takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk halal untuk keluarga. Sebab makkeda Nabi, nigi-nigi salai bolana halal keluarga, maka dia berjihad. Sikola makkoto, makkoto. Iya. Pasana makalasi-lasi. Mattimbang de namakanja timbanganna. Paggalu magala mesa i galluna tauwe, masalah iya. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga na baca ya, kalewe mi lai hitung. Nareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidakka maneng i jongkana ajewe lao massappa dalle ta. Tapi makkotoro tau lao e boto. Ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iye. Nasaba iya na dena idi pa lagi keadaan makkokoe. Seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, mega to makaleleang. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mapedeceng. Iya ko de tissengi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu makkeda iya anu makanja iya to aja. Aja to makkeda iya mega duina iyanaro itoddo, aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de, deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya matoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Aja takkeda iya, ko ka pakalai. De. Aja. Apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Tongengnge monro, namo monroi. Apa tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Tapadecengi te, tahe. Tengngerangi na masola tu kampung de gaga. Iya. Itu berat. Iya, jadi de ti awak jella. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala patunjuk makkeda iye. Iyanaro tatoddo matu nengka malaeka'e. De na idi natanai, mi natanai. Iyaro sabai onna maka sempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh guru e mabbantu tau memenni. Iye. Korang syafaatna korangnge melo matinro kanjala na idi manike pura gas isa, pura gas sebelum galoro. Baca Suratul Mulk. Iya. De na bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita e, makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Iya, surat Taha. Ko baca ro, ya tahajud. Iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampe pattareka ero, makkeda nigi-nigi sebelum subuh, itana watakkalena tu ko mate, diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan, di mana iyaro maladde ilabbutukan. Apa iya tu syafaatna korangnge, de napada syafaatna nabitta. De napada syafaatna ulama e. Iya syafaat neraka napai pasalama. Iya tu si syafaatna korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. Nappai mecalla ko kiburu e, okko padang mahsyar, iya wai tokki. Iya. Jadi, iya tu korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran jaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tau nai paccallang. Syafaatna Nabi taronna yang syafaat umumnya kenapa laiala? Labu piok yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Amalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Iya sempajang sunna wudu. Makkeda Nabitta wangkalinga oni sandala, berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Quran idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurannya bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang sempajang akkaddeki, massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunna mi itentukan. Izal ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah takhwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. Engka tau panrita makkeda deje dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya lo. Tapi ya ko ciaki lokoro, ciaki siratal mustaqim, cia toki engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko pada mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masesseng lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan, engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi laoki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiq yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta supaya weddingngi napasolasai. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3.000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yallalengi, nappa idapi cappa'na barisangnge monreng. Berarti iyaro saf pertama, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi? Laoki bawa bangnge antri tetto mattaja nomor antriang. Ogang kasiratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawa. Iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya. Tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi sori mondi tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu. Apalagi si pammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka maneng okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Nalena si malellu. Jadi tapodangngi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alaina. Tatajai, uhallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukang. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibaca, ibaca, gerna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana. Aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi. Makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Taala nasaba amalata melo ipa. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya, aga senna, untuk najampangi, de nadidik tapi najampangi, najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai, nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo. Orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu. Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makku. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Nanti ampai kongka tau malerri millau awai ni warung-warunga. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi, apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Iyaro de na to makkatenni HP 2 jam. Te 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. De nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba je. Iya, iya je makkokko HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pak, iya ko taddengngi lakkainna 3 jam de nasappai, iya ko HP-na taddeng 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewe', tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre massara-sara mani. Iyatu tau matoatta riolo nuli tingerang mopa. Iya ko meloki manre no toni pajjannangangnge mo ri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng ana'na. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo jamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahamma, iya ko mattengngangi manre, ko tengngana, Karoma sibawa roti. No? Cuma digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras. Aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki ni. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. De tulle perrangi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasai tu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makkoro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taung memang agaga tau-tau malasa kono. Lao-laoi madde'i. Jaji itu malasa itu kan dalle. Jadi madde'i. Lebih ko Nabitta nasaba na de je na kau untuk tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga tau koro. Laga muparessai. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Bersama. Jadi, taparewa ipe mengiro. Usahakan iro nomor siddi ya. Taparewa iyaro makan bersama. Kalau ko iya. Iyaronna iso wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa ya ro podawi jaero, anakku iyaro de nanulada, iya pero maloloe, malada mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen taul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak. Manre ku yolona televisi ciddi engka nyoke ase nakadera ciddi engka toni manre kalari-lari. Iya, pura sinemma nanrena lao di simaccenne lao apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, naku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa ito matonna, nabali-bali to matonna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iya na bahaya ko tamani ko desa e makkero. Latu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Hanya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanre, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Naiya makkokkoe marejjini iyaro. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Jadi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang lima, apa iya tu siatta binengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dasin siba dasima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, leipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokko ato mana je tu iya na makalelean nawita maru'yani tauwe. Sipabbicara ni siba setangnge, maji nengka memang ko aja na murusu, iya ro, suro bani made. Aja na memang si missengi setang pole ko, setang pole ko, itu gaga gunana. Iya. Maderri ako maru'ya, itu kan suro bani made. Cuma kalau saya tuh, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, upagguru bani kena. Alamano we, ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru, ko tania bainena, anakna, iya salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lo ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lo kenru-kenru lo runtu. Iyana tu ampai paru. Iya maderri malasa anakna, de nisseng burai tu. Iya, bainena maka dua tellu ni paru iya makkeda, iyana tu anunna, iya ko jing, suro mani madde, ega pa tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka, talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Ka kamara kan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Kamara mandi okko ilaleng, ka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallau lisui jing lao ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya na tu, de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappenadinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa le hindari ya? Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kana, oh iya na ini kamara WC we taro ko kamara mandi. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyana ro jingnge malo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi, iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamarata, pakanjaki memang dotta je, matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro, aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna papenadingnge tu, iyana tu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkana-kanai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau betul dinasalahkan. Jadi, itu kan tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi kongka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu. Iya, iya. Apa ini? Matu patama itu. Iya, itu ampai. Iya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinro e, utu iko wenni. No. Sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira iyanaro, engka pakkutana ro na makkeda wedding ga mappanini. Wedding. Tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, Allahumma hawalaina wala alaina. Apa ya? Allahumma hawalaina wala alaina. Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangi, lai palette'ni. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de' nalette tu. Tatta inno, sukkuru. Sukkuruki ko nabosi, bosi barakka. Iyanatu ampai de'ga saca Allahumma hawalaina. Maderri tia upake iya namallung. Tati ni bosiena mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de' nala tenda. Napatudami tauwe. Namo tasse bolokang to nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, Allahumma hawalaina wala alaina. Empat kali, nappa baca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi, iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Bosi na de' napabosi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ki malaikat suruh munri. Iya, je magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan nanti pengajiannya, sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid ta. Memang kemarin, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Makie, iyaro sitongenna ko to mabbicara, iyare'ga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga, sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Pada pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakai ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de' nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing ya ronna pakkasiwiangnge, ko to melo pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu tata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus. Saya memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri ya. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro riaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Degaga baca. Iya. Tapi iya ibadah ewe makkedai Nabitta sijammi bawang, 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onrona mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onrona. Sehingga makkedai sijam pakkoro, iya massempajang sunna 1000 rakaat. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Peneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan. Usahakangngi nengka dilafazkan. Usahakangngi nengka. Pada dalam biasa kaitanna sibawa lino, hanya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi du ira kehidupangnge. Nasabari lao ri Puang Allah Ta'ala, orang yang seperti ini akan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e 1000 rakanna. Itu. Kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yare malam. Toki massempajang tahajud, iyaro ipake massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, pura dua rakang aja ta langsung makkeda jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Biasa nasa tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Merasakan. Tongenna irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake liwe tanrena gunana. Pannennungengngi makkuatu, kenro-kenro monro toli marasa. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau masseringngerang, mabbaca bammi. Jadi, subhanallah, tapi iya ko paringerrang. Iya. Mana baca bammi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala quwata illa billah. Tapi khusyuk tidak ada. Yang penting mabbacai. Pada ko massikiri ko pura massempajang, subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja ngi ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala, sambil bisa berdoa. Iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau peneddingi alena macawe sibawa Puang Allah itu. Yasengnge tu mabela macawe. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iyatona ibadah, makkedaka onna engka manfaatna. Ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, na de naccio ri paringngerang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge ka tau jangeng manenna situru-turu de sekala lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Tapi tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka to mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappenna hadere ti, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, merasakan kehadiran Allah. Ko tu matu leppa, makkeda sienrekanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakko jenne'e, de namakko jenne'e, de to aja. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne'e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangngi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to, tapi iliseri paringngerang, irulle iliseri paddoangeng. Iya. Jadi ko yang kedua, pake to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang. Napengaruhi toki iya tu. Napi massempajang nipake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda empat onrongnge, iya tu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi toki. Tapi de to na maladde iya. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjing jange, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jenne'na. Bet makkeda bissana limanna makanja, paringngerangngi ri wettu majjenne'na, isuro pakanjaki. Iya. Tellu tau panrita iyatu paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne, nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka hadde iya ko bangngi tae ni salai masigi, makruh hukumnya. Nasaba kaya bangnge sito, aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe na, iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yase'i menjawab azan dan membaca dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja natasa masigi jolo, tetto bawanni bali di bang. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogi mi. Nasaba yase isa. Na iya ijamae. Makkiro. Jadi, pada mitu ko makie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura natakketa tutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napabisau, tabaliwi gau bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iyaro Nabitta janci, apa iya tu tau janci. Mega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat, engka syafaat umum. Ya ko makkeda syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renreng tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, iya. Apa okko mani naraka malao lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji. Iya tu pengurus travel, Pak, dega cau sijai lao bandara. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat. Kiro. Namo Nabitta makko toto ko sori monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukai pintunna suruga. Tapi alena to tu matu, nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, malao lisu lao malai patamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka lompo iya tu salawat. Iya. Najanciki Puang Allah, nilo adampeng, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Karoba wajib to. Iya idi sunnami. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Ya. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jongkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania jama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta lao mala batu nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale lima, Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko maneng mui ummakku e matanna ni papeneddikku. Isa surugani." Beratnya mencari nafkah yang halal, iya, pintunna suruga iya tu. Jadi, idi paggalung, lalu paddarae, aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama, okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, lewe mi lai narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi tonganna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatasseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makai, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu cara pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan tasappasangngi mapedeceng. Iya ko de tissengngi makkeda kega tempa jassunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu makkeda yanu makanja iya to naruja. Aja to makkeda iya mega duina iya narui todo, aja. Mega tau maccori de. Ngedeceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko deceng mo. Iya, Pak, maderri makkeda de, de okko pakala, okko mattongengnge, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda de, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge mo cedde mi tau ko tongemmo nonroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Lattu kampong degaga. Iya. Sekarang itu berat. Iya, jadi de awak jallo makkeda iya tatodo degaga. Iya, petunjuk. Iya kongka nalengi Puang Allah iye. Iya naro tato rimunri matu nangka malaika'e. Dena idi natanai sempajatta nai. Iyaro sempajang sunat istihara onna makkeda nasempajang apa iya tu amal soleh ko oko kiburu e mabbantu tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro. Makanja ladde idi mani kega wettu. Ragas issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko, apa newai tongeng itu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita, makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh, ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda tau panrita makkeda, idi mani. Kata ilallung kitab Al-Quran. Apa iya tu syafaatna, syafaatna Nabitta, de naspada syafaatna ulamae. Syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya to si syafaatna ko napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mecalla ko kibburu'e newai memenni. Ko pada masa yewai tokki. Jadi, iya tu korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna yang syafaat umumnya, okko neraka apalagi labu pi okko neraka napalai ala. Iya. Jadi itangi ngaji kita pannennungangi, karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko surat Mulk, na raka tapalai. Aja baca bang. Tapalai. Apa iya tu Qurannya bisa memberi syafaat? Iya. Termasuk itu bisa memberi syafaat juga. Dua lahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang puna ganrusu. Pak, pappahu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipakai salama, salama jenne ga sama, apalagi ko wenni Jumai, Jumai engka tu sempajang sunnah khusus, namanya tahwini. Jadi ko puraki sempajang sunnah na mangeri, sempajang sunnah mangeribi monrinna to ba'diyah, dua rakang. Tapi angka 15, kedua juga membaca Iza Zul 15 kali. Jadi pengukuran Iza Zulzilat dibaca 15 kali setiap satu. Riasa sholat sunnah tahwini itu hadisnya, siapa yang mengerjakan dia akan sakarat. Ilomoi yang sakaratul maut. Yang kedua ipatai. Yang ketiga, maponco ileteng siratal. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda de je dipaponyola. Tapi yako ciaki lokkoro, ki lokko sirat, ya toki itimbang engka amalan. Pagguruangan Nabitta, kuciaki, depa talettu okoro, langokko padang mahsyar ri jempu memang. Iyanatu teppunna to panrita, iya tomi sellete ko. Iya ko de mumellete engka laleng hadis. Iya orang yang baru berjalan sudah dijemput. Deni, na, niga iya tau massidakkai, deni sidakkai, iya de to nissangi maki. Jadi, lao pesantren, tuha, ke anak-anak massikola, mampu iya anak gurunna, kada iya pawajareng, kada iya pawajareng. Aja namu pasiru, anak depa nirisseng. Ya, kui dena cocok. Oke, sappa, denang kata ita iya sanna. Tapi idi, ngi makapala. Anak e de to nisseng, di sekolahku. Tau massidakka, kada niga nasidakkai, iya de to nissengngi makkeda niga, iya matu ko atau siruntu ko pallawang. Iya biasa bantu iya nanae makkeda iya tau biasa bantu kan sedekah dan yang di, iya ko engka tau kanasa Nabi mallala loko padang mahsyar, ijempu memang di kilala di tempat yang sangat, sappani, sappani sih. Ya, tapi aja kadang kanureku meka mati tania. Dena pada. Kemudian yang kedua, iya ko takko engka laina naulle dottoro e, angka tangangi dottoro e. Ini sabburaiwi. Panaruntui pabburana. Hajjani dua raka, lau barakka supaya weddingngi napasau ko. Ina riaseng beramal soleh. Jadi, ya, engka, iyanaro mai makkadaka ona engka tu termasuk amalannya. Tapi engka sara'na, de nawedding irisseng iyaro sara'na. Maka usah. Tapoda toni ero tau ta, aja tona mupoda itu, kalau itu yang bisa kita terima etta. Apa siaga ta, 80.000 berdiri tanpa alat dan tidak ada tempat. Ta, iya mahsyar, 3.000 tau ya. Nasangi benre, tau yallalengi lao monri, naberi sangi monri. Barama, talaja, napa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na de sakkada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000. Kira idi. Loki bateri tetto mataja nomor antara siratu maderri maksud. Iya. Iyo, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tau e akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro di e ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkada, ko makkinrengngi, makkada, "De, okko pi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkada ko pi sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, de yolo moi tauwe. Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkada jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko Bapa Sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkada iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkada, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi, tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta, bara'na. Iya pe ko nawajai, alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Wa antasaddaqu khairul lakum, jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi duitta te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau pa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, agai bacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Magai garo makkutana, aga nasengi bacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau dongeng tite lebbi dalle'na, berarti illau dongengngi sogi. Ah, na iya ko illau dongengngi te sogi, malaeka'e millau dongengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu. Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doanna tajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tu dongi. Pak, iko makkedai abdona. Itu. Iya. Pak, maderri tu tu nana iko kui nene monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba je. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompet na nalupai na iya HP na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP na, na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP na taddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tinggal ramopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna napattuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka na manre berjamaah. Yoko jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba di gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli e kan, de nappenne-penne, monri baki ni, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrengi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, maddei. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi maddei. Lebih ko Nabitta nasawe, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Laga de muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki siba wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, malada mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa di salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka no kese na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak tasuro kada, Palenna jo HP-mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Apa itu? Tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanre wijae. Biasa ka napoda Guru Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi itu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Nappa iya makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokko marejjini ero. Nasa alama to kupenneiko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Dunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassin. Apa iyanatu passarangi tau. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natai mabbaine, pura mallakkai tappa nonrong. Pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokko to mana je tu, iya na makalelean nawita, maru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nah. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena. Alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Inungang inappo bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tette engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de nissa burai tu. Iya. Bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwe eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara kan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo ka sanna, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui jing lao ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao nyoko kamarana liu. Matanna pappenadinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa hindari ya? Iya. Marejjing. Nasaba makoti ha? Apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya, napa le nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iyana ampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana e. Iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro e sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna papenadingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to iya napakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kata motena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No. Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana ro nak, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti berat misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero. Ko tite makkada marallungi atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero. Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya mi ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyare'ga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala, de gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe' tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenro monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappaggurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingnge mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingnge mi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, na de naccio ri paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekala lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de' namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne' peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne'. To pura massempajang mangaribi de' narusak jenne' natama issae. Weddingngi lao majjenne'. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tau e nisalai masigi, makruh hukumnya. Nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne', nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo. Tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Makkiro. Namo Nabitta makkoto to ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena to tu matu pacappureng. Nasaba mallau lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallau lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah. Wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta. Innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak, Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde mana limammu e? Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasia jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matannani papeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na de na idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna'ni tillau patunjuk. Aja na to kacio-cio, kacuru-curu makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada de je tu iya ko iya mattoddo de wokko pakalai. Okko mattongengnge. Namui kala ko tongemmui. Iya, aja takkada iya ko ka pakalai. De. Aja. Apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awa jallo makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nangka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa le yala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu. Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taungngi mancaji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inangka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki, cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, ciatoki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessallete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai mallalang dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan, atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi laoki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya de aseng bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau de aseng bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro, engka iyanaro mai makkeda kauna engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau sidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantu. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko pada mahsyar? 80 ribu tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko pada mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattaja nomor antriang, ko gangka siratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro di e ninrengi tauwe. Iya kare? Iyanatu ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okkopi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alaina. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangngi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkada, "Agai bacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga nasengngi bacangi. Ciddimi upodangngi, makkadaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau dongengngi sogi. Ah, na iya ko illau dongengngi te sogi, malaeka'e millau dongengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkeda tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi'e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igere. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de nagaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli naperhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompetna, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na taddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa. Tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iyako mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iyatu nasi kebuli e kan de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iyatu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrengi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, maddei. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi maddei. Lebih ko Nabitta naso, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang nampi ga koro. Lao gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wija ero, nakkuro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, malada mo mareppe, iyaro nakkeda biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak. Manre ku yolona televisi ciddi engka nyoki yase'na kadera ciddi engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota naitimpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak naddidi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, Iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenneiko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya na makalelean nawita maru'ya ni tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, pinungangi nappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de bisa burai tu. Iya, bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka, alleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara kan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo ka sanna, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui jing lokko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroane siba jing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna. Nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makkotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca na mana kada, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sanna, iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro e sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna pappeneddingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkara-karanai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan apa tau itu lina salahkan. Jadi, itu kan tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi iyatona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamar, usahakan ita tutu iko wenni. No. Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana ro, Nak, makkada wedding ga mappanini bosi ya? Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, laipalette'ni. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri ja upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onrona mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onronna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyana tu iyampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyana tu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tania iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekala loke gai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Itu toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iya tu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka ingerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Jadi ko sebbudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tau nappaki massu. Aja nabappa tau nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni selain masigi, makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sato massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab asan dan membaca doa sesudah asan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah asan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yelengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab asan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah asan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bang daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti dena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba mallau lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallau lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak, Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, gerakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi, iyatu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi, beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi, idi paggalungnge masessae maggalung, paddare'e, aja tappetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala, mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja. Tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna'ni tillau patunjuk. Aja na to kacio-cio, kacuru-curu makkeda iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya mattodo de okko pakalae, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkeda ya, ko ka pakalai. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jallo makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni melo petunjuk. Iya ko engka nalengi Puang Allah Ta'ala petunjuk makkeda iye. Iya ko ke sori monri matu nangka malaika e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkeda, surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa layala. Labu pi okko naraka nappa layala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunnana mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah takhwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, ciatoki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masesseng lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai mallaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan, atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya de aseng bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau de aseng bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. Tau? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding dipake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro bae makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda iyanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko padang mahsyar? 80 na 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulungngi teo ko padang mahsyar, 3000 tau yallalengngi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3.000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000 taung e. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ko gangka siratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pia sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka maneng okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko kessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangngi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangngi. Kena tu nakkeda wa antasaddaqu khairul lakum, jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi duitta te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddimi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya, jaja tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doang ati te lebbi dalle'na berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. Depa nagenna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalamperi umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalamperi umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu. Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine masija itarima doanna, apa depa nillau doanna tajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Nanti ampai ko engka tau malerri millau awai ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammula tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa dena nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de nagaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli naperhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na teddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, teddeng manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Teddengngi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yoko jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahabat e. Iya ko Mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana. Karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras. Aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iyatu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iyatu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasae tu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, maddei. Jaji iyatu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi, maddei. Lebbi ko Nabitta nasawe, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lo ga muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomoro siddi, ya, taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya upero maloloe, malada mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi, jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi, itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro, ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak. Manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kelari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lao di simaccenne lao apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, naku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Naiya makkokkoe marejjini iyaro. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyana tu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura na tae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonro, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokko ato mana je tu, iya na makalelean nawita, maru'yani tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang pole ko, setang pole ko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, pinungangi nappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ni sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyana tu anunna, iya ko jing, suro mani madde. Namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'na engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo ka sanna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui jing lao ko kamara'e tu. De napada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara'e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamara'na liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamara'na, lokko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kana, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamara'ta. Pakanjaki memang ni doatta je. Meki matinro pakanjaki doatta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna pappeneddingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to iya na pakkennai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No. Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tappa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de' nalette tu. Tatta inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai de'ga salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri ja upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de' nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de' napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaika ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de' nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi, iyanaro namassu. Jadi, hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iyatona ibadah, jadi kan makkadaka onna engka manfaatna. Iyatona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de naccio ri paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekala loke gai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Ita toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang nipake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi detona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tau e salai masigi, makruh hukumnya. Nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab asan dan membaca doa sesudah asan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah asan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab asan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko tottama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tulu masigi jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie, mangajiki, mattengangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge, Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi, iyaro Nabitta jance, Pak, iyatu tau ijance syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to Paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallao lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi, paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, mallao lisu, lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi Tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya mannaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, Nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikengngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnah mi. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah, Dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge, demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi, iyatu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jongkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangalai iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale lima Nabitta, nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e? Kala mago nakko ladde manaha limammu e?" Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung, paddare'e, aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laoe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iye. Nasaba iya na de na idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to naro itoddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya naro itoddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya mattodo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakalai. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de tia wajello makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kiburu e mabbentuk tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura gas issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongeng itu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mei callako ki buru e, newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa layala. Labu pi okko naraka nappa layala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tanna, iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi, karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu. Pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taungngi mancaji imang tuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inangka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda de je dipaponcoki, cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalatta, engka amalan napagguruangeng Nabitta, Ko ciaki, de'pa talettu okoro, nappaki malalang okko Padang Mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappateppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okoro. Nappai mallaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko selesaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Deni nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda iyanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3.000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3.000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang. Ko gangka 100 maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya. Tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya. Nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iyako idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu ampai kongka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko Bapa Sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai, Nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangngi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkedai Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Ba, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo, bukkai sininna pintunna langi'e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka'e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Nanti ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warunga. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku, berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana, iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba je. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompet na nalupai na iya HP na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP na, na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingara mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna napattuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan, de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrengi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taung monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji itu dottoro e, makko de gaga tau malasa, itu kan dalle. Jadi madde'i. Lebbi ko Nabitta nasaba, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang nampi ga tau koro. Laga de muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladde, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si maccanne, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota natimpu i anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak tasuro kala, palenna jo HP-mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Naiya makkokkoe marejjini iyaro. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iyatu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, leipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokko to mana je tu, iya na makaleleang nawita, marru'yangi tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tuh, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah, pinungang inappa pitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tette engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de nisabburai tu. Iya, bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iyatu jing kene itai. Na de nulle jokka, talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'na engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasenna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallo lisui jing lokko kamara'e tu. De napada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara'e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu de na pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao nyoko kamara'na liu. De na me matanna pappenadina, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamara'na, lokko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa la hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kana, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamara'ta, pakanjaki memang ni doatta je. Meki matinro pakanjaki doatta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tenna papenadingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkena-kenai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau betul disalahkan. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No. Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangngi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangngi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laillau mi ko Puang Allah Taala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya mi ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Ada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah. Iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan. Iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memeng to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawei. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sakada lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Tapi Engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja sedding merasakan kehadiran Allah. Engka si ko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko sebbudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tau e nappaki massu. Aja na bappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni selain masigi, makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkada bang matite mangaji matokka aja. Napabbesawi. Tabaliwi gau bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renreng tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu e ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna nipapeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tappetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Pagalu magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja. Tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kacio-cio, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada deje tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkada iya, ko ka pakalai. De, aja, apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongemmo nonroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jallo makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud. Meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha, sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mecalla ko kibburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taungngi mancaji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengnge siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki, cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappateppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro, tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nassidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nanae, tapi aja mupodangngi makkeda iya wajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya deasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau deasa bantu kae. Iyanaro riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala loko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Deni nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Ini. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja to namupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3.000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3.000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000 taung e. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattaja nomor antriang, ko gangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iye, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga. Nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okkopi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda kopi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, Iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. De'ni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko kessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai, Nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi di tete 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerrana na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka'e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu. Makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doanna tajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indokna. Itu. Iya. Pak, maderri tu nanae ko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba je. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompet na nalupai na iya HP na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP na na iya lakkainna. Pak, iya ko taddengi lakkainna 3 jam de nasappai, iya ko HP na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa. Tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingara mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna napatuoni pajjandangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjandangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka na manre berjamaah. Yoko jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki ni, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, maddei. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi maddei. Lebih ko Nabitta nasawe, na de je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang nampi ga tau koro. Lao gare muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya. Taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki siba wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa ya rupo dau wija ero, nakku ro pammulangnge ka iyaro de nanu ladde, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jadi de tasessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi engka nyoki yase'na kadera ciddi engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota natimpu i anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, naku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak naddidi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak tasuro kala, palenna jo HP-mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi, supaya iyaro anak-anak de namabela pole ko idi, dekat. Iya. Ikatan, magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nasarang. Apa iya nasarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya na makalelean nawita maru'yangi tauwe, sipabbicara di siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, itu gagu nah. Iya. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Pinungangi napa pitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de bisa burai tu. Iya, bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka, alleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'kang ka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasenna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nalao lisuiji lao ko kamara e tu. De napada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Najingaroni si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamarana liu. De na me matanna pappenadina, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa le hindari ya? Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca na mana kada, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelle. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna papenadingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkana-kanai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan apa tau itu lina salahkan. Jadi, de to kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mikong kami mangilala nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai. Ya ko makkadaka ona engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No. Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasairo. Saya kira iyanaro, engka pakkutana rona makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tappa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pi natuntuki malaika ko suri monri. Kada iya je magala palete barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Iya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa nasa tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau masikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawei. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sakala lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silahkan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka si ko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu, Khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de na makanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tau nappaki massu. Aja na bappa tau nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni selain masigi makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e. Wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo. Tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Namo Nabitta makkoto to ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya manaro tapegai. Apa barakka lompo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta lao mala batu nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale lima, Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung, paddara'e, aja tappetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniaseng pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkungnge tu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala, mesa i galluna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama, okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe. Mappataseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja. Tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkada iya, okko ka pakalai. De, aja, apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de tiya wajallo makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbentuk tau memenni. Iya. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mecalla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa le yala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korang idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu. Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inangka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessallete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi laoki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makko batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. Tau? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka batti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding dipake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Nih. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda iyanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko padang mahsyar? 80 na 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taung e. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang. Ogangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iye. Iya ko engka ninreng agatta tau e akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko piassori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya mi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka maneng okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko kessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangi makkeda, akkibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda wa antasaddaqu khairul lakum, jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi duitta te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau pa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iya nati ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Magai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja. Nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka'e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita, rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkeda tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine masija itarima doanna, apa depa nillau doanna tajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Inati ampai ko engka tau malerri millau awae ni warung-warunga. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna maggame, Ambo'na ma YouTube, indo'na ma Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e loko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP-na teddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sara mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingara mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan, de nappenne-penne, monri baki ni, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrengi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, maddei. Jaji itu dottoro e, makko dega tau malasa, itu kan dalle. Jadi maddei. Lebih ko Nabitta nasawe, na deje na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang nampi ga tau koro. Laga muparessa ye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomoro siddi ya, taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladde, iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa di salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si maccanne, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota natimpu i anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak, didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewe iyaro, itu yang kedua. Makkeda kau nak, tasuro kada, palenna jo HP-mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko ta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenneiko, banna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iyatu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya namakaleleang nawita maru'yani tauwe. Sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu iyaro, suro bani made. Aja na memang simissangi setang polokko, setang polokko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, upagguru bani kana, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah, pinungangi nappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tette engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenre-kenre lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De bisa burai tu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro mani madde. Namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara kan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo ka, kasanna engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallau lisui ji lao ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappenadinna. Nasaba magai. No silura ijingnge lao ko kamarana, lao ko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa le hindari ya. Iya, marejjing. Nasaba makoti ha. Apa iyana koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iyana ampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana e. Iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, dena memang tenna papenadingnge tu. Iyanatu namaderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to iya napakennai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi kong kami mangilala nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu'i ko wenni. No. Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti berat misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero. Ko tite makkada marallungi atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero. Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatuda mi tauwe. Namo stasse bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyare'ga ibadah, Engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yaregga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingnge mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingnge mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sakala lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de to na maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de' namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne' peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne'. To pura massempajang mangaribi de' narusak jenne', natama issae. Weddingngi lao majjenne'. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tau e nisalai masigi, makruh hukumnya. Nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesaina bangnge, nappaki massu majjenne', nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, na iya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau ijanci syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti dena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallao lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba mallao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa ti Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya, ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak, Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakeng memetti untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni papeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddara'e aja tappetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie. Wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi selai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i gallunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga na baca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatasseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada deje tu iya, ko iya mattodo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iya, aja takkada iya, ko ka pakalai. De. Aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongemmo nonroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni melo patunjuk. Iya ko engka nalengi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sori monri matu nangka malaeka e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kiburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo itama subuh. Surat Taha. Ko melo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mei callako ki buru e, newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa layala. Labu pi okko naraka nappa layala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tanna, iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne ni. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi, karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, Tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnai. Apa iya tu Qurannya bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taungngi mancaji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inangka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul, angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "De je dipaponcoki, cinampe mi nola." Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalatta, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malaleng okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappateppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai mallaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nassidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan, atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka mati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Jadi makkiro. Jadi engka iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko Padang Mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadese e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang. Ko gangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iye, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengnge tauwe. Iya kare? Iyanatu ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okkopi sori monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi sori monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki ri yolo moi tauwe, iya ri tau ko mengi tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo sappai jolo iye. Deni selesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bapa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai, Nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Kena tu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, 5 juta tu angkana passidekkata sosso. Iya. Nah, 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerrana na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau, magai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Magai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi nipallebbi dalle'na. Iya. Jaja tillau doang nawaja inrenna, tillau dongengngi nipallebbi dalle'na. Iya ko lebbini dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doang tite lebbi dalle'na, berarti illau dongengngi sogi. Ah, na iya ko illau dongengngi te sogi, malaeka e millau dongengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aja iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai itu situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya, nanti ampai ko engka tau malerri millau awai ni warung-warunga. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nene monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pak, iya ko taddengi lakkainna 3 jang, de' nasappai, iya ko HP na taddeng 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Iya ko, ide. Jadi, ta coba gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewe', taddeng manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre massara-sara mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napattuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yoko jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre sibawa sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba digare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Edo? Iya tu nasi kebuli kan, de' nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu, jadi aja mo takkoro idi. Betul kan, ko de' tulle perrangi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, de'ga tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de' managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji itu dottoro e, makko de'ga tau malasa, itu kan dalle. Jadi madde'i. Lebih ko Nabitta nasawe, na de' je na kau runtu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomoro siddi, ya, taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka, iyaro de' nanulada, iya upero maloloe, malada mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan ko engka ka anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi, jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi, itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro, ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de' tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak. Manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemme nanrena lao ri simaccanne lao apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccuri lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewe iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, tasuro kala, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de' namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkua. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkada, "Iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi." Makkada, "Iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu." Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Naiya makkokkoe marejjini iyaro. Nasa alama to kupenneiko, manna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iyatu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, leipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya namakaleleang nawita maru'yani tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang pole ko, setang pole ko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri ako maru'ya, te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tuh, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, pinungangi nappa mupitika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de nissa burai tu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde. Namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamara'na engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasenna, engka WC okko kamara'ta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukanni. Magai nallau lisui jing lao ko kamara'e tu. De napada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara'e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu de na pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca, "Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais." Na jingngaroani siba jing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Ene tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we lao ni ko kamara'na liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamara'na, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantarengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kana, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge malo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamara'ta. Pakanjaki memang ni doatta je. Meki matinro pakanjaki doatta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tenna pappeneddingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to gaje napakartannai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau betul tidak salah. Jadi, itu kata mutena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuruhki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka ona engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No. Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Nah, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti barang misalnya tai-tai makkada mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri ja upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe. Namo stas e bolokang to nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya mi ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaika ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikiri ya. Engka to sikiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino. Engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda ibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappaggurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iya sengnge tu mabela macawe, iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, kan makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'ni, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge manenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng manenna situru-turu de sekadar loke gai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka si ko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Eta toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iya tu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja matti onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangngi ri wettu majjenne.